Jirtaq-eu heupov jir nar yataf pov smrkhof laer nae ngeur-iq, ngaqshar doe jawr nar maqnoeq-ar keuvlar tiq ghaq taef nae smrkhof aer deuq. Teumirnae aqgeu kaq-anr jawrjawr laer jeq-eu nae laeqhmq laeq nya paq-aer, laeqhmq taq nya paq-awr ngeur ma lafkhoer, dawqniq ma lafkhoer laeqhmq taq nya paq-aer yawqghaq nar-eu, yawqgar le mae arpyar lawr, daq-anr nae-euq laeqhmq nya paq-aer, yawqgar le ngae aqjeq aqcawba nga laer-awq ngeur, aqjox janr le nga laer-awq ngeur, garkawv kawv naeq nya paq-aer, aqcuir cuiv nymr nae-euq garkawv heu ya yurtaq nga. Teumirnae aqyawf khaeq lawr, tiqdmr haw jawr deuq aqdur lan maqlawr, tiqdmr nae oe-euq deuq lawr ngar noeq-eu, ardir pyaq-eu aqyawf gawv jir bawq ler nae, aqyawf maeq-eu keuv coer nga laer nuima gar noeqkeuv noeqkeuv-aer khanqlan jawr nga-eu. Nar, yataf smrkhof nawr jawrgar lar nae, maernmr deuq gar lar dzoer bawqdzaq-ar mae laer jawrshar-eu dov jawr laer lawr, aerlaf laer yataf gar laer bawqdzaq tsaev laer aernar aqyawf zir jir bawq-ir nga. Paeqyaq deuq laer mawrdoer luf mir ngar shir nae maqgeuf nya siq-aer lawr-iq. Nawr mirnae aqyawf jir yirjeuq tsaf nae jawr-aer, khoergar bi geuf mawf nya nga bae lawr. Nar mir nawmaf jawr noeq laer-eu cuiv, jeqdmr paw, kaqtaq-eu ursur, kawvkar aqkaq lawr-iq, geuflor, nanrda geuflor, nanrpuq geuflor, aqgeu deuq geufle-aer lawr. Aqcir civ bawqdzaq tsaev luf nga nawq lawr. Bawqdzaq tsaev nymr nae khof laf, nymr tiqkhaeq lafkhoer lawr-iq, garkawv kawv lawr de, mir-eu aqyuif jir nga laer-eu. Nar yataf nar taq-iq maqpar ir ma. Nar lawr lawr nar aqduimaf dawqtawv gaq-eu nae aqdui aqbir nmr kharjawr-aer lavlov le-eu meursaq jir par le ma. Aqyawfmaf maqghae nya nga laer-aq, tiq ghaq civ cuir-aer nae aqdui maernmr ghaq bif ma. Aqjeq mirnae, khanq-anr oe coer deuq gar oekeuv ja nga laer-aq, maqoe keuv ya ni aqmyan jawr-aq. Khoergar le nar khoerdeuq dawqpov nya nga. Nar khoermirnae tiqgar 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 aqduimaf maernmr deuq, Tavciqle meuq tiqgar tsaq mirnae, meursaq paw oe-awq yawq-awq, jeqdmr paw oe-awq yawq-awq, taq-iq haw lar-awq yawq-awq nya taef maqya ghae-a. Aqcuir shaq-awq maernmr gar mr-eu ghaq ya shaq nga. Laejae nae ya mr-a. Hawhaw lawr de. Teumirnae, nae, jawr keuvlar-eu smrkhof-anr aqgeu gar le, nymr bo bawqtsaev taq ma. De, gar-eu tiqpov-aer khof naeq aqgeu jawr-aer de. Ngaq pov byanlar-euq ardui pyaq-eu aqpoeq yaer byan-euq lafov lafyar dawqpae tarmanr nae larkeuv taq-euq yawqha-euq paw khof deuq ngeur, aqbawr paw tsuif dawr jawr deuq ngeur, ardov paw jawr deuq ngeur, aqnyir paw jawr deuq ngeur, aqyawr paw jawr deuq ngeur, yawqghaq nar-awq, ardui pyaq-eu ngaq pov byanlar-euq aqpoeq yaer byan-euq saflar khawf-anr nae yawqghaq navluf muiq-eu sar bi dov ma. Kawr oekeuv nya-awq ngeur, mqpar oekeuv narkhan jawr deuq yawqghaq nav-awq, guiqlanq nuisar bi ya ma-awr yawqghaq nav-awr-iq. Iqnan ardui pyaq nae mawrdzeur-eu lafkhoer dawqtsaev yur-euq garkawv tiq ghaq ya nga iqnan. Tiq, dawqtsaev yur-euq maqnar-iq ardui pyaq-euq gardeur bae ardanq bae ngaejawr, ya tiqnan laer geuf lar-euq khoer, nymr ya tiqnan ardanq bae ngae pov yuf-euq oeqsiq-eu bala, gaqlaq-eu bala aer nar lawr-iq, oeqsiq bala 7 nan-anr bae ardui pyaq-eu aqpoeq yaer byan arnan laer taq-ar nae, oeqsiq bala 7 nan-anr taef nae taf geufdav ma laer-euq hmq-aer dawqtsaev yur ma mawr de, hmq pyeuf ma-iq. Nar naqbar nyiq, Yawqghaq deuq bae-awq, ardui pyaq-eu arnan laer geuf nga, ardui pyaq-eu aqpoeq yaer byan arnan. Khoermirnae ardui pyaq-euq arnan pyeuf nga. Khoermirnae oeqsiq bala 7 nan nar-iq, ardui pyaq aqpoeq yaer byan arnan laer geuf nae, iqnan khoerngae nan ya arnan-awq tsaq nya lof-aer aqgeu jeq arnan-awq tsaq nya nga. Aqgeu jeq-awq ni tsaqlar-awq ni ardui pyaq-eu khofdov lavduq arnan mae maqpar geuf shaw ni, oeqsiq bala 7 nan aqpoeq yaer byan arnan laer geuf dar nae, ardui pyaq-eu aqpoeq yaer byan arnan nuilan lan arnan laer geuf dar ma-iq. Oeqsiq bala 7 nan geuf ma de yawqha nar de. Nar-iq artaq deuq nyiq, nymr ghawqshaq-aer gar taq-iq bi coer paw dawqtsaf dawqdzawr dzawr-awr naeqlaf-euq aqduimaf aqkaq-euq tsuif-eu paerdmq guinae tiqjawr, aqkaq sanqbof nae taef mirnae yaqdeuq-awq ni nanqshaer, mirkhanq sanqbof dzawr lof-eu mirnae, aqkaq sanqbof laer gaq siq-ir-eu tsov-ir yawshaq nya le laer laf-euq nar-iq, nymr aqyuif tsov deuq pyeuf-eu arnyaf ardawr birnymr maqnaeq-awq ni bawqdzaq haw ngae, mirkhanq nae maqjanr maqghae nya-eu nar, lafbui mirkhanq nar-iq, Aqgeu jeq parduq janr-eu ni aqjeq janr-eu ni, Aqkaq sanqbof janr-eu ni lafbui sanqbof nae lavkeuq-anr nae lavbawr nae yajanr-eu jav nga. Lafbui mirkhanq nar, aer-awr ni, khoernar maqjanr maqghae nya-eu. Nar-iq, aqdui pyaq-eu iqnan tsaqlar-euq aqdui pyaq-eu aqtuq laer ja nar nawr-awq, sanqbof parduq bae arcuir cuir lanq-ir nae maqngeur-awq nawr-awq, pardawv anr-awq ni teunav nar khaqmae kan jeq garkawv-aq maqngeur. Pardawv anr-awq ni. Nar-iq garkawv tiqkawv mrma de laer nar-iq, yawmuiq lawq-euq aqyawf javlof-aer, khoergar deuq bae-euq caevkaq caevshir lar-eu khaqyanq yanq-eu jeq jir ni par caw tae lar. Aqgeu jeq nga de laer ja nar-iq, iqnan mrdov taq-euq aqduimaf tsuif paerduq aer-eu aqdui pyaq taef maqngeur dzer dawq ni yawqha-euq arjeuq arkeuv nae yawqha jav ganq mirnae lawr. Khoermirnae, mr bae zaq bae laer maqpyeuf ni, nymq mrdov taq-euq maernmr tsawrcawq yawqha daq yawqha nan laer ngaeqcawq haw-awr, awq-eu jeq janr-eu bi, awq-eu jeq janr-eu bi, muiq-eu jeq janr-eu garkawv mir-aer tsaq mya lor. Maqngeur nar aqjox mr tsaq tae paq nya laer maeqbawq mr keuv jir-awr, yawqghaq nav-awq gardeuv janoeq jadur mr jir-awr nae, myav taqpov keuvlar ngae taef-aer myav taqpov keuvlar-eu, kof pov byanlar-eu aqdui pyaq-euq maernmr, aqpoeq yaer byan-euq lafov lafya maernmr deuq mawr dzoer ngae, khoerngae taef-aer dawqtsaev yurgeuf beur. Heu-aq nar yawqghaq deuq yurtsaf davlef ma de. Heu nar de. Nar-iq, naqba smr tiqdeuv, smr tiqdeuv bae nar-iq, nymq kof pov pov ngar mawr dzoer ngae tiqjawr, micaer pyeuf deuq mawr dzoer paq nga laer-euq aer-euq aqdui pyaq-eu paq-eu aqyuif jawrluf-eu jeqdor mircoer, aqdui pyaq-eu dawqpaeq yaqgha gardeuv le ma laer, aqdui pyaq aqyawf tawq yawqjir ngeur, dzer deuq maernmr jir ni tawr dawq ghaq bif gar dur nya. Khoermirnae, kof pov byanlar ngae tiqjawr, nymq kawvkav pawdzer ngeur, kawvpuq pawdzer ngeur jawr-eu maernmr deuq par narhaq-eu ngae, nymq pawdzer jawrluf-eu paq aqyuif tsawrmawq deuq nae bawqdzaq-awr, aqduimaf nymr naqgaq kar nae-euq dawqtsaf dawqdzawr yur ma laer ghae nar-iq, jeqdor mircoer le ma, aqgeu pur le ma, aqsur aqha geuf ma jer laer-euq dawqtsaev ya yur-aq aqduimaf nar lawr. Nymq khoer yur-eu lmqmir-aer bawqdzaq haw ngae tiqjawr, jeqdmr le ma laer hmq nmr nya taqpov, kof pov byanlar hmq nar-iq, jeqdmr bae hageuf nae jeqdmr mr ma laer hmq dawqtsaev yur ma jer. Aer-awq ni, aqgeu pur-anr aqjox janr nae aqgeu pur hageuf-ir, aqsur aqyawf hageuf-ir laer hmq-aq, nymr dawqtsaf dawqdzawr dzawr khawf ma laer aertaq nya. Khoermirnae, naqba smr tiqdeuv pyeuf-eu, kof pov mawr dzoer-eu aqdui pyaq aqpoeq yaer byan lafov lafya maernmr deuq yawqha nav mawr dzoer heu nar-iq, nymr jeqdmr mircoer pae, nae taqpov mawr dzoer ngae jeqdmr mircoer bae mawr dzoer ma de laer naqgaq ka ma. Aer-awq ni aqgeu jawrduq aqgeu tsanr bae aqgeu pur bae mawr dzoer laer hmq-aq, nymr maqkeuv lar lafkhoer nymr ghawqmyanr maqghae aerkhof ma laer bisiq bigaq geu ma. Nar-iq naqba oeq tiqdeuv, ghawqshaq aqnyir aer-eu gar gardeuv anr nya ghawqshaq gardeuv bae-euq dzer-eu maernmr aqduimaf-euq yaerbyan maernmr deuq shaqlar yanqlar-eu sanqbof dzaw jeq dzaw kawr nae ngeur, yaghaq javlur lavsav shaqyanq nae taf-aer nae ngeur, pyurtaf yurdov nae tiqgar coer coer tiqpov-ar coer coer lav uiq taq-anr nae janrluf maqtsaq lor laer, ghawqshaq pawsawr gar tiqdawq-anr nya, khoerghaq dawqkawq par tsaq nya. Mr-eu garkawv, mr par tsaq-eu garkawv-awr nae mr-eu garkawv yawmuiq mir-a. Khoermirnae, aqjox mrnmr tsaq paq nya. Aqjox mrnmr garma ghawqmanr le nyani, yawqghaq nav-awq tiqghaq taef-aer maqngeurni shaq-eu dawq jawr, arciv ghaenya dawq jawr, ghaenya dawq jawr mirnae, bala aqyawf siq aqyawf lor. Maqngeur nar aqjox ghae nae yawqha byan maernmr taf deuq yawqha nav aqjox-eu yur uiq nae aqjox dawv uiq nae aqjox bi yuf nmr, armyavni bi yuf nae aqjox janr nmr laer garkawv kawv laer arpyar daq-awr artaq ardeuv deuv jir-awr aqjox nmr tsaq dzaeq paq nya le laer garkawv maqjanr-eu gar yur uiq ma laer taef aqter yur nar-iq, yur uiq-eu cuiv-ir ngae, yawkhaeq huiq-ir nar jir ni khavbaev laer pyeuf nga laer nya-eu ghawqshaq aqyawf bawqdzaq-awr mae lawr. Khoermirnae, mr-eu garkawv laer ghae nar, mr jeq mr kawv-awr nae mr-eu tsaq paw nae aernar tsaq mya. Khoermirnae, aqjox mrnmr tsaq dzaeq paq nya, aqjox le nmr-eu daef-ir shaer taef-aer nae ghawqmanr le nya paq nya laer-eu aqduq, heu jir ni, myav taqpov keuvlar ngae aqduq yurtsaf davlef-awr myav taqpov gharduq bae dawqtsaev yur gar yurtsaf davnaeq ma tmq jir de. Gharduq myav taqpov mawr ngae aqjox muiqdzaeq paq nga laer garkawv kawv dav taef de. Khoermirnae, iqnan dawqpae garmanr nae larkeuv taq-euq aqpoeq yaer byan-euq lafov lafya maernmr deuq yawqghaq nav-awq, hae tiqpov tur nae arsaq saq beu yawqghaq nav gardeuv de. Iqnan aqpoeq pumyaq-eu iqpaq iqma maernmr jeq, heugar tavjeq le dae, aqbawr li duq-eu laq, jaqyan gha deuq-eu gar maeqbawq lar-euq nae tafler-awr, laq, laqkhaq caer mir-a. Aqdui aqkaq-eu tsawrjeuq ghaqduq jir poeqsawr lawq bawtaef-a. Aermawf-eu tiq nyiq ma laer ngeur nar, nawq-a maernmr heugar nae maeqbawq mawr nae uq-ir ngaq laer-aq, heugar arnav li duq ma, arnav lawrtaf ma, aqpoeq pumyaq-eu iqpaq iqma nae tafler-awr, yawqjawr navluf nuima shaqnaeq naeq naeq-aer mrpaq-aer ghae-eu jeq mr jawr mae laer noeq mawf nya. Iqnan heulof-aer baqdzan dzan nya-euq jir laq, tawv laer, laer baqdzan dzan ma aer-eu nae dovlar-eu garkawv maqngeur-a. Laq, arhur bav ardanqbae ngae nae nuinoeq nuidur dur taq-awr nae, iqnan keuvle-euq garkawv-a. Laq, khoermirnae aqpoeq pumyaq-eu oeqpaq oeqma heulof dzeur nyani, aqgeu gar par dzoer khawfni, laq, heugar khavbaev pi caw naeq-eu aqyuif aqtsu jawr-eu mirnae, laq, aqyawf ha maernmr jir-euq aqdui maernmr, laq, guiqlanq huiq ma. Ngeur mir-a lor. Guiqlanq bi keuv ma. Laq, guiqlanq bi keuv ma. Nyiq kawv tiqkawv smq kawv tiqkawv nga laer ngeur nar, uqshoe ngaeqdzeur mir-a. Laq, aqdui, laq, tsawrhaq de. Khoernar, aqdui arhu arnan lawnmr-aq, laq, kaqzanr beqsur smr pyaq laer ghae-awr nae, tiqzanr taef-aer tawq-awr jawr-euq nga. Iqnan-aq, aqdui khofdawq zaqlanr de, aqdui Kalizaq de, aqdui paershuir zanrgeuf de, laq, ngar-aq aqkaq-eu zanrsanrkhof tawq-awr jawr ma laer, aqgeu jeq laer partawq pavtaq-eu khawfni, tiq hmq aqkaq de laer noeqkeuv naeq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqkaq-eu zanrsanrkhof heu maqghae nya-aer maqtawq nya-aer keuvle-awr, aqcawq-eu zanrsanrkhof ghaq tawq-aer nmr-aq ngeur nga. Aerkhawf, aqkaq-eu ghanr, aqkaq-eu zanr tawqluf-eu deuq jir, ngaq ha-eu aqpoeq aqpi-euq khavbaev tawqpir luf-eu nga laer nuigaq keuv-awr nae, laq, cawba nae, laq, yawdui taf-aer, oekawv tiqkawv nga laer ngeur nar, uqshoe arnav lawrtaf yawf aer-eu jeq dur meuq-awr, heugar 12 siq bala, 28 nan-anr 50 khof byanlar-euq aqdui aqkaq-eu arnan laer mr yaf nga. Teugar nae-euq dawqtsaf dawqdzawr uicuiv mr mawf nya. Aqdui mirkhanq oeq ngaq mirkhanq jawr nga laer-aq, ma mirkhanq-anr jawr-eu sanqpaq deuq nae dawqtsaev bif-eu nyiq jeq smr jeq nya lar. Tiq tiqjeq nga laer ngeur nar, 12 siq bala 28 nan-aq, aqkaq-eu tsawrjeuq arnan le laer tawv laer ngaeqtsaev tmr tsaev taq mae.